Hello, Zomite i damkim tek hiam o? I channel panin ah a thakin ah kimuak kik hang ei. Tuni thuthang tuamtuamte i kaihkhop mante simkhiatna nei ni. A masa penin ah Greenland, leitungah tuikulh lian pen Greenland i thu gen masa ni. Greenland pen leitungah tuikulh lian pen hi a, a phual area square kilometer 2.16 million pha hi. Mihing omzah pen 56,865 khawng bek hi a, leitungah mihing tam lohna pen munte lakah khat ahi hi. Khuapi pen Nuuk hi a, Denmark kumpi gam nuai-ah amah le amah a kivaipuak gam khat ahi hi. Greenland pau pen zumpau, official language in zang uh a, Denmark pau le Mangpau English zong thupi in zang uh hi. Greenland i tangthu. Greenland a mukhia masa pen Norway mi Ragnar hi a, kum 982 in tuikulh i a saklamah omna bawlkhia hi. Mihingten a lunglut nadingin hih tuikulh pen Greenland ci-in min phuak hi. Kum 1721 in Denmark le Norway ten Greenland pen a kumpi gam nuai-ah la uh a, kum 1979 in amah le amah kivaipuakna ngah hi. Kum 2009 ciangin kivaipuakna thupi zawsem ngah leuleu uh hi. Leitung dinmun le khuahun. Greenland gam 80 i a khainong val pen vuk in tuam hi a, leitungah vuk tamna mun nihna ahi hi. Tuikulh nisuahna lampang ah tuivot lua a, nitumna lampang bel tawmkhat lumzaw in mihing om nadingin hoihzaw hi. Khuahun pen Arctic gamte bangin vot mahmah a, khualum hun teh 7 degree C pha in, phalbi hun teh minus 34 degree C dong kiam thei hi. Minam le ngeina. Greenland mihing 90 i a khainong khawng pen tualsuak Inuit minamte ahi uh hi. A nuntakna uh pen ngaman le gamsa matna tungah kinga hi. Greenland ah ngeina le tuhun nuntakna a kigawm ngeina nei uh hi. Gentehna in innte pen khala tuamtuam tawh nuh uh a, ngeina gunkuang tawh khualzin uh hi. Sumbawlna. Greenland sumbawlna pen ngaman nasep tungah kinga pen a, ngasathau, ngasakeu le vela whale sate khuadangah puak uh hi. Tua banah kham, sik, dal le van manpha tuamtuamte leisung sum pian nading vaihawm laitak uh hi. Khuahun kilaihna hangin vukte hong tui ciangin hih van manphate lak nading hong nuamzaw ta hi ci-in gen uh hi. Gamvai le bitna. Greenland pen Denmark kumpi gam nuai-ah amah le amah a kivaipuak gam khat hi a, gamdang vai, galkap vai le sum le pai vaite pen Denmark kumpi in len hi. Kum 2009 in kivaipuakna thukhun kipsak uh a, minam vai le gamsung van manphate tungah thuneihna tamzaw ngah uh hi. Tulaitakin Greenland tungah American le Denmark ten lunglutna lianpi nei uh hi. Greenland vai kikum khin in kilemna kinei ta hi ci-in President Trump in gen. NATO Secretary General Mark Rutte tawh kikum khin in Greenland tawh kisai mailam kilemna thukhun kinei ta hi ci-in President Donald Trump in January kha 21 ni-in genkhia hi. Makaite nih pen Switzerland gam Davos khuapi ah a kinei World Economic Forum pualamah kimu in kilemna a ngah uh ahi hi. President Trump in Greenland pen American gam sung lian suaksak nuam mah le tua kilemna thukhun pen galkap thahatna zang lo a Arctic tuikulh bit nading vai ahi hi. Hih kilemna thukhun zui-in America in dollar 175 billion zanga a bawl ding Golden Dome kici vantung lam dal nading a bulpi bawlnate Greenland ah bawl theihna ngah ding hi. Tua banah Greenland a om van manpha le suang manpha thupite American bekin a to thei dinga, Russia le China te in a lak theih loh dingin America in dal ding hi. Hih bang kilemna a om manin President Trump in Europe gam gamgiat tungah a koih gamdang pan lut vansiah tax te phiatsak hi. Greenland vai banah NATO tawh kilemna thukhun thak sungah NATO galkap vaite Europe gamte in a tamzaw mawhpuak la ding uh hi ci-in America galkap zumpi in kipsak hi. Tua mah bangin NATO a om America galkap 200 kiamsak dinga, Europe gamte in 2025 kilemna bangin galkap vai a zat ding sum pen gam khat ciat GDP pan 5 ya khainong dong khangtosak ding uh hi. Hih kilemna a tawpna dong bawl dingin Vice President JD Vance, Secretary of State Marco Rubio le Special Envoy Steve Witkoff te in makai ding uh hi. Tuni-in ah i Kawlgam sung thuthangte simna nei ni. A masa pen in ah Kali khuapi ah galkap mawtaw khat maipuak khapna hangin galkap thum si-in tampi liam, tualsung mi tampi galkapte in manin dong uh. Sagaing gam Kali khuasung pan Kali saklam ah galkap thahatna va pia dinga pai galkap mawtaw khat Tasi khua le a phoihset gate kikal Yuasu lei ah maipuak khapna hangin galkap thum si-in tampi liam uh hi, ci-in Kali UG thuthang le kizopna tavuan nei khat in Yangon Khit Thit ah gen hi. Tu kha 21 ni nitak lam nai 2 le minit 45 in maipuak khapna hangin a liam tam mahmah a, galkapte paisuak nawn lo uh in nungtolh kik uh hi, ci-in ah kigen hi. Tua puak khapna a om khit ciang Kali khuasung pan galkap thahatna tampi hong pai-in Yuasu lei ah lampi khakin mite dong uh a, tua maipuak khapna kianga om tualsung mite zong vua-in man uh ci hi. Tua a kimante lakah kumcing lo naupang note, numeite le upate kihel uh a, sang naupangte kikhahkhia mah le a tamzaw kikhahkhia loin kiman lai uh hi. Sagaing gam Kali myo ah SAC galkap le SAC a lehdote kikal kidona thahat lai-a SAC galkapte in leilam le vanlam panin thahat takin hong do lai uh hi, ci-in Kali UG in gen beh hi. March kha sungin Hluttaw samin ukna ka nusia ta ding hi, ci-in galkap innkuan tungah kamciam pia. A paiti le a painite a kitel takin tangkosak ning, a zo party-te Hluttaw samin ka uknate ka ap ta ding hi, ci-in ah Min Aung Hlaing in gen hi. Nek le dawn haksatna tampi i pelh khin ta hi. Thuak zom lai un, kha nih khit ciang kumpi thak tungah gam ukna ka ap ta ding hi. Kumpite bek a kilaih den ahi hi. I galkap Tatmadaw bel cikmah in kilaih lo ding hi. Pumkhat a om den ding thupi hi. Na haksatna uh zong ka tel mahmah hi. Sawt nawn lo ding hi. March kha sungah kumpi thak tungah ukna ka ap mahmah ding hi, ci-in Min Aung Hlaing in galkap innkuante lungnuamsak hi. Galkap innkuante in Min Aung Hlaing tungah lungkim lohna lianpi nei uh hi. Ama ukna laksakna hangin meigong le pangai tampi om a, mohinga huan nading mangkungte nangawn kiam khin ta hi, ci-in tualsung mite in gen uh hi. Yangon ah kum khat sungin mi 2000 val kiman a, galkap lut ding mi 400 kim kihel. 2025 kum sungin Yangon khuapi ah mi 2000 val galkap thagum zangte in man uh a, tua lakah galkap lut ding mi 400 kim kihel hi, ci-in Yangon Cross Network RSN te thusuahna pan kithei hi. Galkap thagum zangte in a beisa kum khat sungin Yangon gam sung mun tuamtuam ah mi 2035 man uh a, tua lakah mi 294 pen thong le galkap sinna sangte ah khak uh hi. Hih thute pen RSN kiang hong kikhak thute, kizopna a nei kipawlna tuamtuamte le thuthang tuamtuamte pan kigawm ahi hi. Gamsung dinmun ah hih sangin siazaw thei lai hi, ci-in RSN pan thunei khat in gen hi. A kimante lakah mi 282 kikhahkhia kik ta a, a dang mi 1459 bel tu dong bangci om hiam cih kician takin kithei nai lo hi, ci-in RSN in gen hi. Galkap vai, thau le galvan vai le galkap langpanna vai hangin mi 147 kiman a, galkap kiteel nading vai a langpan mi 33, lasiam le mi minthangte zong kihel in kiman hi, ci-in ah gen uh hi. Tua banah galkap lut ding ci-in mi 400 kim man uh a, tua lakah mi 177 galkap sinna sangah khak uh hi. Mi 29 bel sum tawh kikhahkhia ci hi. Galkap thagum zangte in a beisa 2025 January kha pan December kha dong kha 12 sung galkap sinna batch 9 pan 20 dong bawl uh a, thusuah tuamtuamte tungtawnin batch khat ah mi 400 pan 600 kikal om den hi. Kani gam Sengkong khua le Mingkong khua SAC galkapten vanleng tawh a kapna hangin mi khat si. Sagaing gam Kani gam sunga Sengkong khua le Mingkong khua SAC galkapten vanleng tawh a kapna hangin mi khat si hi, ci-in tualsung miten Yangon Khit Thit thuzakna ah gen uh hi. January kha 22 ni nitak nai 6 khit lamin SAC galkapten kidona bangmah om loin Kani gam sunga Sengkong khua le Mingkong khua ah helicopter tawh bom khia uh a, tua bom khiatna hangin Sengkong khua pan numei khat si hi cih kiza hi. Sengkong khua nisuahna lam mipi innte tungah helicopter tawh bom khia uh hi. Bom nih kia a, Sengkong khua a om kum 37 pawl numei khat si hi. Kum 78 pawl pitek khat zong liam hi. Mingkong khua ah zani nitaklam nai 3 pawlin helicopter tawh bom khia leuleu uh a, kum 71 pawl pitek khat liamin inn thum kisia hi ci-in Kani gam pan thuzakna khatin gen hi. Tua mah bangin January kha 15 le 20 ni-in zong Kani gam sungah Siamngawng khua SSC galkapten vanleng tawh a kapna hangin phungzi innte, mipi innte kisia ci hi. CNA galkap khat Kachin gam kidona a si. Chin National Army, CNA galkap khat Kachin gam Bhamo khuasung kidona ah zani-in si hi ci-in kiza hi. Kachin gam a nihna khualian pen ahi Bhamo ah SSC galkapte le Kachin Independent Army, KIA te kikal kidona nasiatakin piang kik a, tua kidona ah CNA Brigade nihte zong KIA tawh kithuahin kidona ah kihel uh hi. January kha 22 ni a thupiang Bhamo kidona ah CNA Brigade nih pan galkap Han Khu Thawng si hi. Han Khu Thawng pen Zotung minam hi a, Kachin gam kidona ah KIA tawh a kithuah ahi hi. Bhamo khua lak nadingin kidona pen January kha 14 zingsang pan kipan a, Bhamo khua sunga om galkap thuneite munte KIA, PDF le CNA kigawm galkapte in do uh hi. KIA le a kithuahpih galkapte in SSC galkap thuneite mun thupi ahi Sakakha 21, Khalaya 47, Thakpuh Tat 933 te nasiatakin a thupitna munte ah kidona a bawl manun kidona nasia semsem hi ci-in kiza hi. Malaysia gamah UNHCR card a tuhbawlna tawh kigawmin mawhsakna 17 tawh thong kum 13 le kha 7 kiasak. Malaysia gamah UNHCR card a tuhbawlna tawh kigawmin mawhsakna 17 tawh thukhenna a thuak Kawlgam mi khat thong kum 13 le kha 7 kiasak hi ci-in Malaysia News in suaksak hi. Thong kiasak a thuakpa pen kum 53 a pha San Huing kici hi a, UNHCR card a tuhbawlna le laidal dangdang a tuhbawlnate tawh kigawmin mawhsakna 17 tawh thukhenna a thuak ahi hi. Hih mawhnate tawh kisai-in a bawlpa in a mawhna a phuan khit ciangin January kha 22 ni-in thukhenna ah thu piakhia uh hi. Thukhenna zumah kamletpa in mawhnate a sim khit ciangin a mawhpa in a mawhna kigen a, thukhen mangpa in thong kha 100 le kha 60 le kha 5, kum 13 le kha 7 kiasak hi ci-in thupiakna ah kigelh hi. Tua banah hih thu mah tawh kisai-in passport le laidal a tuhte a kem Kawlgam mi nupa kum 31 a pha Zaw Nai le kum 29 a pha Khin Zaw Wei te zong thong kiasak uh hi. Tua nupate pen thong kha 6 le kha 8 veve kiasak ding uh hi ci-in thusuahna ah kigelh hi. Hih thute pen a beisa November kha sungin Malaysia gam sungah a kimankhiate ahi hi ci-in Malaysia Gazette in suaksak hi. Pa in a angkawi a zi le a tanu a thah khit ciang amah le amah zong kithat. January kha 23, Chin State Thantlang khuapi sunga om Chucha khua ah zani January 22 ni zan 11 le a lang PM pawlin inntekpa in a zi le a tanu thau tawh kaplumin a sih khit ciang amah le amah zong kithat hi ci-in thuthang ah kiza hi. Chucha khua ah a teng Pu Cheu Nin Thang kum 33 pen zani zan 11 le a lang PM pawlin ihmu laitak uh ahi a zi le a tanu thau tawh kap a, tua khit ciangin amah le amah zong thau tawh kikaplum hi cih khuamite tung pan kiza hi. A zi ahi Pi Ni Chel Nem kum 34 pen tua munah si pah a, a tanu kum 12 a pha Langpal ahih leh khuamite in zato lamah a va puak laitak uh lampi ah hong nusia ci hi. Khaile guai, i news gen hong ngaihsak mimal khat kimciat tungah lungdam ing ei maw. Next video ah kimu kik ni ei le.